Tini horni prai 10:45 togo sung tulai tonglai beke ajarawo kaisa asumsa perma khorang khanaka kai biang perka saima liya olo ongthoi naikha kai nokja khachi nok bwskango no kaisa bum perkha sabur khabo ta khon chung salaimaya ko kai chini radatpurni PS ni police rok phaikya borok jase khaine hne sawo ante haita Kai norok abo kebo no kuno wansungmaro to tong sabo khaikena rakni personal to kebo no kuno wansugui manya kebo no kuno personal kuno kebo bai kuno sutro tami bokrai abo sabor kha o tak borong sai mansi nai tami borkha Kai norok ni kun khoti rok dangkha khoti kha bolte mental kisa tamo wana kha kai thui chai malai gla khamte herok ta mane kisa tamo physically kun damage ngya aibano atongo kaisa system khamte heita Kai elkar rong ni borok rok kebo phar phakya elakar ni borok paran borok phaisok bakya borong chuba sumangkha bong chuba sumani kisa bukha santi manma hingsa tabuk sinoro phaisok bagera ro puni police rok bo amno bai kisa khakchangma hingkhata